Takorlooruk unnummut sumisiinseerlutit nalullugu. Sila Issittoq pilussuaq kisiannili kialaarfissarnik kialaartumi sininnissaq taanna nalornissutigalugu. Tassa issersuup ataani inissiarsuit majuartarfeqarfiani qiiallutit immaqa oqqusimasariaqarputit. Nunatsinni amerligaluttuinnartut taama maannakkulluinnarsiuteqarput. Angerlarsimaffeqanngitsut nunatta ilaanni ikileriarsimagaluartut assersuutigalugu maani Nuummi kisitsisit takutippaat tassa amerligaluttuinnartut. Qanoruna tamanna aaqqinneqartariaqartoq oqalliffimmi tamakkua sammissavagut, oqalliffik aallartippoq, tusarnaarluarina, isiginnaarluarinalu. Tassa maani aallakaatitsivit meeqqatigaakka Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Charlotte Ludvigsen kiisalu aamma isumaginninnermut naalakkersuisoq Martha Abelsen tamassa. Tassa Charlotte, kommunimi illit qullersaaffigisanni angerlarsimaffeqanngitsut amerliartortut kisitsisaatigisassinnik tamanna erserpoq. Nuummi angerlarsimaffeqanngitsutut nalunaarsorneqarsimasut 2018-imiit 19-imut 80-inik amerleriarsimasut tassani paasineqarluni. Taavalu aamma tassa 366-iullutik maani Nuummi angerlarsimaffeqanngitsut. Nuummi kialaarfiit ornineqartartut ulikkaaqqajuaannavittarput. Angerlarsimaffeqanngitsullu tamarmik kialaartumiissinnaaneq ajorlutik. Nunatsinni Issittumi angerlarsimaffeqanngitsut amerlinerat tusarlugu qanoq igaasiuk, aallaqqaammut Martha? Tassa soorunami inuiaqatigiinni peqqissumik ingerlarusuttuni, inuiaqatigiinnillu imminnut soqutigisuni tusarlugu aamma angerlarsimaffeqanngitsut amerliartuinnartut eqqarsarnartorujussuuvoq inuiaqatigiittullu iliuuseqarfigineqarnissaa pisariaqarluinnarluni. Uanga illillu immaqa angerlarsimaffeqarpugut, kisianni sanilitta illua imaluunniit sanilitta uikua immaqa angerlarsimaffeqanngilaq. Taamaattumik aamma suut tunngavigalugit angerlarsimaffeeruttarnerup aallaaveqarnera isiginngitsuusaarsinnaanngilarput. Tassanngaanniillu ajornartorsiutinik qulaajaanermi aamma nalunngilara ukiorpassuarni ilisimaarivarput arriitsumik angerlarsimaffeqanngitsut amerliartornikuusut. Aamma misissuinerit amerlasuut ingerlanneqartarnikuupput. Kisianni inassuteqartoqartarnikuunngilaq. Uunga sammisumik ingerlatit. Tikikkumaarpagut. Charlotte, illit qanoq isumaqarfigaajuk tassa ilissi kisitsisaatigisassinni erserpoq, angerlarsimaffeqanngitsut ingammik maani Nuummi amerliartortut. Qanoq isumaqarfigaasiuk? Tassa soorunami taamatut inissikkiartornerput qujanartorujussuuvoq aamma uani naalakkersuisut soorlu aaqqissuussimmata ataatsimiinnissamut soorlu. Taanna nuna tamakkerlugu ajornartorsiutaammat soorlu nunarsuaq sinnera aamma eqqarsaatigalugu illoqarfinni annernut nuuttartut immaqa inuunerissaarnererusullutik, suliffissaqarusullutik, immaqaluunniit arlaatigut atugassaratsitigut pitsaanerusumik atugaqarusullutik nuuttartut annertusigaluttuinnarput aamma tamanna nunatsinni atuuppoq. Taamaattumik uagutsinnut politikkikkut akisussaaffiliivoq taakkua angerlarsimaffeqanngitsut amerlatsikkaluttuinnartut inissinneqarnissaat uunga imatut, soorlu illit oqaatigisattut soorlu opgangimi sinittoqartariaqartoqartarnera taanna eqqarsaatigalugu aamma ukiuni kingullerni annertoorsuarmik uagut kommunitsinninngaanniit iliuuseqarnikuuvugut naak inatsisitigut pisussaaffiunngikkaluartoq. Tassa tamakkua tikittussaassavagut. Tassa uani oqarputit ilaa nuussortartut tamanna tassami pivoq, aamma nunatsinni pivoq, illoqarfiit annersaanni nuussortarneq. Taava imatut paasikannersinnaava tassa nuussortartut pissutaallutik angerlarsimaffeqanngitsut amerliartortut? Tassami amerliartorput, aap, kisianni aamma maani Nuummi inissaaleqinerujussuaq kingunerisaanik, aamma soorlu ilaqutariit iluanni immaqa qitornaat inersimasunngoreeraluarlutik ila angajoqqaat ineqatigisariaqartarpaat inissaaleqineq maani annertunermik. Taamaattumik taakkua 360-it iluanni angerlarsimaffeqanngitsut tassaapput aamma qitornarpassuit immaqa namminneq ilaquttaminnik, ilaquttaliulereersimasut aamma taakkua soorlu angajoqqaaminnik najugaqartariaqartartut. Aap, tamakku taamaattumik aamma pissutsilaannik takussaasarput. Atagulu ingerlaqqitsinnata unnuisarfiit ulikkaaqqatillugit qanoq erloqilartiginersoq ukiuni arfineq-marlunni angerlarsimaffeqanngitsup Hans Zeebip oqaluttuarneranit tusagaqalaariarta. Nukillalaarnartarpoq ilaanni tassa kammalaatit apersorlugit kasittoqattaarluni. Taava ajornaraangamik opgangimiittarpunga. Malugivara tattoqeqqasugut, soorlu ualikkut aamma sinittoqartarpoq immaqa taavalu aatsaat pingasunik ineeqqaammartarlutik. Taannartaa artorniarsinnaasarpoq ilaanni tassa isersimaartarfimmiluunniit immaqa najugaqattaarluni pisinnaasarpugut. Tassa tusarparput ukiuni arfineq-marlunni angerlarsimaffeqanngitsup ulikkaaqqasoqaraangat qanoq erloqinartiginera tassami misigisaraa. Ulikkaaqqasoqartillugulu ilaanni inissiarsiup majuartarfeqarfiali kialaariartortariaqartartut taanna aamma tusarparput. Taanna qanoq isumaqarfigaasiuk aallaqqaammut Martha? Tassa aallaqqaammullu oqareernittut isumaqarpunga akuerineqarsinnaanngitsoq inuiaqatigiinni taamatut killiffeqariartuaarnerput iliuuseqarfigisariaqaripput tamatta. Taamaattumillu aamma ataasiakkaarlugit angerlarsimaffeqanngitsut ila 360-iuppat tamaaniittut. Taava immikkut ilisimasalinnik massakkut suleqatigiissitaliornikuuvugut novembarimili allaffigiortorlugit ataatsimiinnerit suliallu assigiinngitsut ingerlapput. Massakkut kommunininngaanniit kissaatigineqarpoq. Tunniussivissaq apriliugaluartoq kinguartilaarneqarsinnaanersoq kommunit ataasiakkaarlutik tamarmik angerlarsimaffeqanngitsut sooq angerlarsimaffeqarunnaarsimaneranik aamma qulaajaarusussusiat imaat takkussimammat. Taamaattumik sumik tunngaveqavinnersoq, sorlassillugu suliassap suminngaanniit aallartittariaqarnera iliuuseqassaguttalu pisortat tungaaniinnaanngitsoq allat suleqatissat peqatigalugit aamma angerlarsimaffeqanngitsut. Ila. Sialoorta aamma illit tikilaariaruk, ila soorlu massakkut maani studiami kialaarpugut, tassa allaalluunniit kiaasappoq. Sooq qanoq takorloorsinnaaviuk illit kommuninni aammalu Nuummi illoqarfissuarmi, arlaannukarfissaqanngikkunik tassa opgangini, inissiarsiup majuartarfeqarfianni ilaatigut kialaartariaqartartut? Qanoq isumaqarfigaajuk? Tassa soorunami politikeriulluni uummatinnguulaarnartartorujussuuvoq. Aamma unnukkut sininniartilluniluunniit eqqarsaateeqqajaannartartorujussuupput taamatut inissisimasut. Nalaataqarnikuuvugut qinigaaffiup siuliani. Taanna nalaatarput pissutigalugu ilisimavarput soorlu opgangini assigiinngitsunik kialaarfiusinnaasunik unnuiffissarsiortartut arlaqarsimasut. Taannalu taamatut opgangimi siniffissarsiorneq immaqaluunniit kælderini naneruut atorlugu ikumatitsineq. Ila taanna imminermini imminut navianartorsiortitsisinnaasaq aamma nalunngilarput. Taamaattumik aamma kommunimi aalajangernikuuvugut kædeteamimik pilersitsiniarluta. Taakkuuppullu suliassarivaat. Uagut systemitta iluaniinngitsut, soorlu herbergimik atuisuunngitsut, kisianni taakku opgangimi sinittartut. Taakkua tassa tikinneqarnissaat. Tikittussaavagut. Kisianni aamma apeqqutigerusunnarpoq una ajornartorsiut qanoq ilissi annertutigisutut isigaasiuk, Martha, aallaqqaammut? Soorunami annertoorujussuartut isigigatsigu immikkullu iliuuseqarfigineqartariaqartut nalileratigut naalakkersuisuninngaanniit saaffiginnippugut qaninnerpaamik immikkut ilisimasalinnik angerlarsimaffeqanngitsunik ornikulaneqartut, soorlu Frelsens Hærikkut, Kofoeds Skolikkut, allallu pisortat aamma, soorlu universitetimi atorfillit, immikkut ilisimasallit ataatsimoorlutik inassuteqarsinnaanissaat, qanoq ittunik iliuuseqarutta politikeritut, pisortatut imaluunniit allatut, suleqatigiilluni qanoq aaqqiivigineqarsinnaanera. Nuna alla qiviaannarsinnaavagut, soorlu Danmarkimi oqaluffiit ammarneqartarput ukiuunerani, madrassilersorluni siniffigineqarsinnaanngorlugit, kialaarfigineqarsinnaanngorlugit. Ila suut tamavimmik pisortaniit sooq aallaaveqassappat, inuiaqatigiinni ikittunnguulluta tamatta immitsinnut soqutigisaqatigiinneq aallunnerussagutsigu aamma allat isiginiartariaqarpagut kommunip timersortarfiit aqutaat, ingerlataat, unnuakkut tiimilluunniit ikittunnguit qanoq ammatinneqarsinnaappat. Soorlu tamakkua eqqarsaasersuutigalugit, amerlasuut inuit isumaat tusarniarlugit, aaqqeeqatigiissinnaaneq anguneqarsinnaavoq, allanik nutaarsuarnik iliuuseqanngikkaluarluni. Sialoorta, Marthap oqaatigisaa taama soorlu katersortarfiit ammatiinnarnissaat, madrassilersorlugit. Soorlu una ajornartorsiut eqqaavaa annertusoq. Ilissi aamma annertuutut tassa oqaatigisinnaavarsi. Tassami soorunami 366 ila angerlarsimaffeqanngitsuuteqartilluta annertoorujussuuvoq tassani. Aamma uani Martha ilalersinnaavara, pisortaninngaanniit utaqqiinnanngikkaluarluni kisianni aamma nalunngilara soorlu suliffeqarfiit assigiinngitsut taakkua kivitseqataanissaannut aamma soorlu eqqarsaatit taakku annertutigaluttuinnartut. Taamaattumik inuiaqatigiit ataasiusutut aamma uani kivitseqatigiinnissaq pingaartorujussuuvoq. Tassa uani kisitsisit tikitaariaratsigit, nunatsinni angerlarsimaffeqanngitsut sukumiinerusumik kisitsisaatigineqanngillat. Taakkua tassa amerleriarsinnaasulli Ilisimatusarfimmi inuiaqatigiilerisup aamma angerlarsimaffeqanngitsut pillugit misissuisartup Stephen Arnfjordip oqaatigaa. Taannalu tusalaariartigu. Det er lidt vanskeligt at pege på. Vi kan konstatere, at der måske kommer flere. Angerlarsimaffeqanngitsut qanoq amerlatigineri naatsorsoruminaappoq. Amerliartortutulli oqaatigineqarsinnaapput. Ilumut amerliartornerannik takussutissanik sukumiinerusunik kisitsisaateqanngilagut. Angerlarsimaffeqanngitsut amerlapput. Pingasunngornikkut nerisitsisarnitsinni takkuttartut amerliartorput. Ukiunimi 2014-imi, 15-imi, 16-imilu takkuttartut amerleriarput. Pingasunngornikkummi neriartortartut tattoqisaatinngajavittarput. Tassuunakkut sumiiffissaqarnissamik pisariaqartitsisoqarnera takuneqarsinnaavoq. Kofoeds Skolemiittartorpassuupput kialaarfimmi taakkulu assigisaanni. Taamaattumik Nuummi sumiiffiusinnaasut ulikkaarluinnaqqapput. Tassa uani Sialoorta, kisitsisaatigineqanngillat imatut sukumiinerusumik. Kisianni ilissi kisitsisaatissat takutippaat maani Nuummi amerleriartut ingammik ukiup ataatsip ingerlanerani. Taakku kisitsisit tupaallaatigaasigiit? Tassami soorunami ineriartorneq eqqarsaatigalugu manna inuttusiartornera soorlu ukiut kingulliinnaq 500 tungaanut ilaqqinnikuupput Nuup maani najugaqalernikut. Taamaattumik soorunami taakkua procentitaanik angerlarsimaffeqanngitsut immaqa inissatik qulakkeeqqaarnagit soorunami maanga nuuttoqartarpoq. Aamma taanna soorunami aqukkuminaattorujussuuvoq. Kisianni Stephen Arnfjordip uani oqaatigisaanut eqqarsaatigalugu qangali aamma suleqatigisarpagut ataatsimeeqatigalugillu. Ukua aamma kommuniminngaanniit, soorlu Kofoeds Skolikkut, herbergit assigiinngitsut ingerlatagut taakkua iliuuseqarfigisinnaasagut annertuumik iliuuseqarfigivagut. Kisianni una Stevenip aamma modelli ingerlanneqartoq Canadami eqqartortarmagu. Taamaattumik aamma taanna paasisassaarsiorfigalugu aamma alakkartussaavagut. Qanoq Sialoorta, tassa oqarputit uku assigiinngitsut iliuuserigissi kommuniminngaanniit, kommunip tungaaninngaanniit, soorlu Frelsens eqqaava Kofoeds Skole, Kofoeds Skole eqqaavat assigiinngitsut. Soormiuna taava tamakku ingerlakkussigit, sooruna kisitsit taava appariaateqarsimanngitsoq? Tassami soorlu aatsaannguaq nammineerluta oqareernertuut maanga Nuummut nuuttartut annertusiartorput. Kisianni taamaakkaluartoq soorlu oqareernertuut ukiorpassuarni annertunerusumik inissialiorsimannginnerup kingunerigamiuk kinguaariit nikinnerani, kinguaariit taakku inissaat qulakkeerneqanngimmata. Soorlu eqqarsaatigalugu ilinniartorpassuaqarpoq angajoqqaaminik najugaqartunik, immaqa angerlarsimaffimmi toqqissisimanatik ilinniarniarsarisut ilinniarnerminni unitsitsiinnartartut. Immaqaluunniit inersimasut ilinnianngikkaluarlutik kisianni ukiut 15 inissaminnik utaqqisariaqartartut. Taanna angerlarsimaffeqanngitsut annertuumik suliaqarfigivagut, kisianni aamma saniatigut inissianik sanaartornissaq annertuumik iliuuseqarfigivarput, soorlu assersuutigiinnarlugu ukioq kingulleq 19-imi 350 inissiat taakkua naammassivagut. Uunga imaappoq uagut nammineerluta inissiaatitsinni kommunimi iseritsi ataaniittumi. Tassani inissarsiorluta allattorsimasut 2000-iupput. Taamaattumik annertoorujussuuvoq. Kisianni aamma ila una takutiinnarpaa suli iliuuserisasi naammanngitsut. Ja, naammanngillat, taamaattumik aamma qujanartorujussuuvoq Naalakkersuisut aamma uani iliuuseqaqataarusullutik aallartimmata. Aammalu oqareernittut pisortat kisimik taanna kivissinnaanngilaat. Taamaattumik aamma namminersortut inissialiorusuttut aamma taakkua tassami annertunerulertariaqarput inissaaleqineq eqqarsaatigalugu illuni nammineq pisisinnaasut immaqaluunniit attartorsinnaasut. Taava nalunngilarput angerlarsimaffeqanngitsut, ukiorpassuarni angerlarsimaffeqanngitsuusimasut, inuttut nammineq ineriartornissamut ikorfartortariaqartunik pisariaqartitsisoqarmat. Taamaattumik aamma taakku immikkoorlutik aamma iliuuseqarfigineqartarput. Tassa Martha, uani ila kisitsisaatigineqanngillat sukumiinerusumik ilumut angerlarsimaffeqanngitsut qanoq amerlatiginersut. Pisariaqannginnami ajornartorsiut paasissagaanni qanoq annertutiginersoq aamma kisitsisaatiginissaa ilumut kikkunuku atorfissaqartitsisut tassami ikiorneqarnissaminnut. Ja, oqarnittut taanna immikkut ilisimasallit gruppi aallartinnikuusarput qaaqqullugit suliakkerlugillu qulaajaatitagut, kommunini qanittuararsuarmi aamma kommunini ilaatileqarluta sulisut. Kissaatigivaat qaammat tunniussiffissartik kinguartinneqalaarsinnaanersoq, kommunit massakkut pisariaqartimmassuk angerlarsimaffeqanngitsuutimik qanoq oqaloqatigalugit tamaasa ataasiakkaarlugit angerlarsimaffeqannginnerup suminngaanniit aamma aallaaveqarnera qulaajarniarsarigatsigu. Taamaattumik ila amerliartuinnartutut oqarpugut, kisiannili qanoq amerlatiginersut oqarsinnaanata kommuninilu najugaqarmata, kommunini ataasiakkaarluta oqaloqatigineqarnerisigut kisitsisinik eqqortunik peqalerniassagatta immaqa initaariaannaat imaluunniit anisitaasimasut, anisitaasimanermut taava suna peqqutaava. Arlaatigut inuiaqatigiittut ingerlaqqissagutta oqaasertalersortariaqakkagut aamma assigiinngitsuugamik. Isumaginninnermut tunngasut pisortat kisimik isumalluutigineqarsinnaanngimmata. Unami ajornartorsiut ila qanoq annertutiginera taanna takunissaa eqqaava aamma kisitsisaatigineqanngikkunik kisianni malugineqarpoq amerliartortut. Ukiuni kingullertigut aamma eqqartorneqartarpoq angerlarsimaffeqanngitsut qanoq pineqarnersut. Kisianni soorlu massakkut sooruna uunga killeqqasugut suli sukumiinerusunik kisitsisaateqanngitsugut. Tassa massakkut uuma ukiup affaata siulliup ingerlanerani, aprilip maajip ingerlanerani, sulisitagut suliaminnik naammassinilluta tunniussissapput. Kissaatigisimavara piffissami tassaniussasoq. Aamma aningaasanik inatsimmi ukiumi tullermi tulliuttunullu sulinitsinni kisitsisit taakkua imaluunniit qulaajakkat qanoq isikkoqarnersut pilersaarusiornitsinni pinngitsoornagit ilanngunneqartariaqartutut nalileratsigu. Taamaattumik qilanaarivarput sulisitatta qulaajaarsarsimanerillu assigiinngitsut maannamut paasisat pigisagut aallaavigalugit tunngavilersorluakkanik pappiaqqanik tunineqarutta politikkikkut aalajangernissat tullinnguunniassammata. Sialortut uku kisitsisit eqqarsaatigalugit ilissinnut qanoq pingaaruteqartigiva ilissi aamma nammineq iliuuseqarnissarsi ilumut angerlarsimaffeqanngitsut qassiunersut kommunissinni? Kisitsisaatigivagut tassami annertuumik. Taavalu aamma oqaatigisinnaavara ukiuni qulini taakkunani annertoorujussuarmik soorlu marlunnik unnuisarfiuteqarpugut arnanut angutinullu. Kisianni taamaakkaluartoq amerlatsikkaluttuinnarnerani kattuteqqavagut. Kofoeds Skole isumaqatigiissuteqarfigivarput aningaasalersorneqarpoq. Kædetimeqarpugut. Taamaakkami inatsisitigut soorlu eqqaariigara tassuuna pisussaaffeqanngikkaluarluta kisianni akisussaaffik tigunikuuarput. Una ukiorpassuarni amerlatsikkaluttuinnarnera ajornartorsiut aamma uaniissoraara, siullermik inissialiorsimannginneq naammattunik ukiuni taakkunani ineriartorneq eqqarsaatigalugu. Tassa taava imaappa aamma kommunissinni ilissi nammassinnaanngilarsi kisissi massakkut angerlarsimaffeqanngitsut ingammik maani Nuummi eqqarsaatigalugu? Tassami inissialiornermut tunngatillugu isumaqarpunga annertunerusumik sanaartortariaqarpugut. Taamaattumik aamma 300 millionit tungaanut uagut kommunitsinninngaanniit atortarparput inissialiornernut. Taanna annertoorujussuuvoq. Kisianni 2000-inik utaqqisoqartillugu. Taavalu aamma nuna tamakkerlugu nutseqartartut amerlatsikkaluttuinnartillugu Nuummi. Taamaattumik isumaqarpunga nuna tamakkerlugu ajornartorsiutaavoq una. Kisianni oqaatigilaarusukkigaana aamma aatsaannguaq oqaatigisanni nunatsinni serviceloveqanngilagut soorlu Danmarkimi soorlu taamaattoqartoq eqqarsaatigalugu tassaniippoq, angerlarsimaffeqanngitsut tassani aamma illersorneqarput. Taavalu aamma inuit pisinnaatitaaffiinik eqqarsaatigalugu aamma unioqqutitsineruvoq tassami. Taamaattumik uagut aamma kommunitut pisussaaffigaarput qulakkiissallugu inuk kinaluunniit imaat kialaartumut sinissinnaaqqullugit. Martha, eqqarsaatigalugu una ajornartorsiut tassami angerlarsimaffeqanngitsut taakku amerliartuinnarput. Kommunip amerliartuinnarnerat kisimiilluni nammassinnaavaa, illit aamma isumaqarpit? Tassa isumaqaratta inuiaqatigiinni ajornartorsiutaasut Naalakkersuisut tungaaninngaanniit suleqataaniarluta, qulaajaaqataaniarluta, pilersaarusioqataaniarluta qulaajaatitsivugut. Akuerineqarsinnaanngimmat inuiaqatigiit uagutsitut ineriartortut ajornartorsiut angerlarsimaffeqanngitsumik tunngasut aamma oqaasertalersornagit ingerlaannarsinnaannginnatta. Taamaattumik susassaqarfiup taassuma aamma qulaajavilluni iliuuseqarfiginissaanullu pilersaarusiornissamik tunngavissat pissutsit piviusut pisariaqartikkatsigit sulisitsivugut massakkut uumallu ukiup affaata siulliup ingerlanerani neriuutigaarput tunngavissat taakkua pisinnaassagigut, taavalu pilersaarusiornerit ersarinnerusut susassaqartut peqatigalugit. Aamma uani angerlarsimaffeeruttarnerup peqqutai qulaajagutsigit pinaveersaartitsineq tassunga killittoqannginnissaa qanoq isilluta angusinnaanerlugu aamma eqqartortariaqaratsigu. Aap, tassa tassunga tunngatillugu sialortalu isinnalunngillarput Kommuneqarfik Sermersuumi angerlarsimaffeqanngitsunut periusissiamik pilersitsivusoq ukioq kingulleq atuutilertoq taanna. Taanna periusissiaq pingaarnersiussagukku imarisai qanoq eqqaasinnaavigit? Tassami Martha oqaaseqarnerani angerlarsimaffeqanngitsuuneq aallaaveqartarpoq. Aamma iluaqutaanavianngilaq inissaanut tuniinnarlugit, taava iperarlugit. Taava immaqa taava anisitaaqqissapput. Ilaa taakku peqquteqartarput amerlanerit, sooq taamatut inissisimanermik. Kisianni inissaanut tuninissaanut periarfissaarpisi massakkut? Aap, taanna tikilerpara. Imaat, periuseqarpugut, soorlu inuttut ikorfartorneqartussaapput. Atornerluisuugunik, katsorsartinneqarnisimallu pisariaqartitsigunik, taakkua aqqutissiuunneqassapput, kisianni aamma aalajangernikuuarput, ukua sulisinnaasut eqqarsaatigalugu angerlarsimaffeqanngitsut suliffillit, immaqaluunniit sulisinnaasut. Taakkua aningaasaqarnikkut aqutsisinnaanissaat soorlu nammineq aningaasaatitik paarilluarnissaannut, akiligassaminnik akiliisarnissaannut, ikorfartorneqarnissaa aamma ilitsersuunneqarnissaa aamma taanna ingerlakkatsigu. Taavalu aamma ullaakkut makissinnaaneq, akisussaaffimmi tigusisinnaaneq, aamma taakku annertuumik uani, soorlu modulboliginik taama taasartagaanni, taakku soorlu ingerlappagut assersuutigalugu. Taamaattumik aamma soorlu una tikilaarsinnaavara Paamiuni anisitaasartunik amerlatikkiartorput. Nå, sooruna, taakani inissaaleqisoqanngilaq. Nå, taava aningaasaqarnermigut aqutsinissamik, ilitsersorneqarnissaminnik pisariaqartitsikkami. Ila inuukiilluunniit killiffia apeqqutaasartorujussuuvoq tassunga killissimanermi. Unami periusissiaq eqqarsaatigalugu naammappa angerlarsimaffeqanngitsut ikilisarneqassappata? Una tunngaviusussaavoq ingerlariaqqinnissatsinnut. Naak ukiorpassuarni suliaqareeraluarluta kisianni taamatut periusissiamik pilersitsivugut tunngaveqarusulluta. Kisianni una aatsaat aallartinneruvoq, aatsaat massakkut sukumiinerusumik ilusilersornissaa aallartinneqartussaavoq. Taamaattumik tunaartassatut, maleruagassatut, taannalu aamma pilersipparput angerlarsimaffeqanngitsut peqatigalugit, Kofoeds Skole suleqatigalugu una ilusilersorneqarnikuuvoq, unalu aallaavigalugu uanga qanoq inuttut atuisuuguma takanani taava qanoq ingerlaqqikkumaarpunga uanga, qanoq ingerlaqqikkusuppunga. Aap. Martha, tassa kommunit angerlarsimaffeqanngitsut pillugit, paragraf 37 naapertorlugu Tine Martinussen suleqatigiissitsisuneersoq. Taanna apeqquteqarnikuuvoq tassa oktoberimi aperinikuuvoq Naalakkersuisuniit arlaatigut aningaasaliisoqassanersoq, angerlarsimaffeqanngitsut ikilisarneqassappata imatut sullinneqassappata. Kisianni tassa uani ilaatigut akissutsinni oqaatigaat aningaasanut inatsimmi illikartitsisoqanngitsoq kommunip akisussaaffigimmagi, kommunit assigiinngitsut. Uani kommunit tassa piffissanngunngilaq Naalakkersuisut kommunit ikiorlugit angerlarsimaffeqanngitsut ikiorneqassappata ilissi aamma aningaasanik illikartitsinissarsi. Tassa taannarpiaq aallaavigalugu novembarimi ukiakkut ataatsimiinneq naammassinngilaata saaffiginikuuagut susassaqartut, taakkununnga tunngassuteqartut tamaviisa. Qujanartumillu tamarmik peqataarusullutik utertitsinerisigut ataatsimiinnerit arlalissuit ingerlanneqareerput qulaajaanerillu ingerlanneqarlutik. Pisariaqarsorigatsigu Naalakkersuisut tungaaninngaanniit qanoq iliorluta suleqatigiilluta aningaasaappata imaluunniit allatut iliorneruppata, qanoq alloriarnerit tulliit tigunissaannut, aningaasanik immikkoortitsinissamut pissusiviusut aallaavigisariaqaratsigit. Taavalu inatsisitigut aamma sialortap taallattaarpaa inatsiseqanngikkaluarluta suliarivagut. Ila innuttaasut pisariaqartitaat kommuniugut namminersorluta oqartussaagutta-luunniit inuiaqatigiinni akisussaaqatigiinnerup ersarinnerusumik aaqqiiviginissaanut tunngavissat ersarissoqqissaartariaqarmata aamma isumaginninnermut inatsisit assigiinngitsut qulaajarneqarput. Tapit assigiinngitsut qanoruna iliorluni ullumikkumut tulluuttunngorsarlugit, ukiut arlalissuit suliarineqarsimanngimmata malinnaatitassat arlaqarmata ajornartorsiut unaannaannginnami angerlarsimaffeqannginneq. Aamma ajornartorsiut illuatungaaniippoq. Angerlarsimaffeqalinnginnissamut ilaqutariippassuit inissisimasarput suut tamaviisa akiligassanut atornissaat. Tassa ilikkarnissaanut. Ukua iliuuserisassat assigiinngitsut eqqartorpagut, Stephen Arnfjord aamma aperaara maannakkut iliuuserineqartut naammaginarnersut imatullu akivoq, taanna tusalaassavarput. Nej, det er ikke, det er stadigvæk afdækning af problemets omfang. Naamik, ajornartorsiut suli ajornartorsiutaavoq. Uumisaaralungali oqassaguma oqallinnerit nalunaarsuinerillu amerlapput, kisianni angerlarsimaffeqanngitsut angerlarsimaffigisinnaasaannik pilersitsinissamik iliuuseqartoqanngilaq. Iliuutsit maannakkumut naammaginannginnerannut pissutaavoq Kommuneqarfik Sermersuup Housing Firstimut tunngasumik eqqartuineranut tunngatillugu nikittoqanngimmat. Housing First tassaavoq angerlarsimaffeqanngitsut angerlarsimaffeqalernissaannik suliniuteqarneq. Angerlarsimaffeqalereersimatillugulu inuuniarneratigut ikiorserneqartarpoq. Tassa angerlarsimaffeqalernissaq siulliullugu. Tamassuma kingorna aatsaat imigassamik atornerluinernut katsorsaasoqarsinnaavoq inuunerinnerulernissamik suliniuteqarluni imaluunniit sulileqqinnissaanut piareersarneqarluni. Taamaammat ineqartariaqarput angerlarsimaffittut taasinnaasaminik soorlu matu matoqqatissinnaallugu. Tamannalu piviusunngunngippat ajornartorsiut aaqqinneqarnavianngilaq. Stephen Arnfjordip eqqaavaa uani Housing First, taanna aamma ilissi angerlarsimaffeqanngitsunut tunngasunut periusisiassinni allaqqavoq. Taamatut pilersitsinissarsi piviusorsiortoqarsorajuk? Piviusorsiorpoq. Oqaatigisinnaavara uani, soorlu massakkut arnat unnuisarfiat aserfallattorujussuugami nutarterneqartussa-, immaqaluunniit piiarneqartussaavoq, nutaamik nappaasussaavagut. Taava uani eqqartugaani Housing First. Taanna ilanngullugu eqqarsaatersuutitsinni ilaavoq. Massakkut illulioriaaseq, containerit atorlugit sukkasuumik sanaartupallassinnaaneq container atorlugit kisianni illutut ilusilersorlugit takuneqarsinnaanani containeriusut. Taakku eqqarsaatersuutigivagut massakkut taakkununnga atorneqarsinnaassasut. Kisianni suli kommunalbestyrelsimi saqqummiiffigineqarnikuunngilagut taakkununnga tunngatillugu. Kisianni suliaq ingerlanneqarpoq taanna atuutilerneqarnissaa. Kisianni uani periusissiami allaqqavoq Nuummi piviusorsiorpalaarpallaanngitsoq massakkut. Kisianni eqqaavarsi Paamiuni, Tasiilami, Ittoqqortoormiini immaqa qanoq tulluarnerussasoq maannakkut. Taava qanoq eqqarsarpisi, immaqa Paamiuni sanassavisi maani piviusorsiorpalaarpallaanngippat maannakkumut? Imaattoq oqarsinnaavunga maani piviusorsiortoq maannamut isumaga malillugu. Tassa taamaattumik allanngorsimavoq uani. Tassami, taamatut sanaartornermi takusinnaavarput iluatsiffeqartut assigiinngitsunik maani, taamaattumik isumaqarpunga piviusorsiortoq maani taamaasiornissaq. Kisianni Paamiuni Tasiilami aamma eqqarsaatigalugit angerlarsimaffeqanngitsut aamma taakku immikkut suliarineqarput, taakkualu tassami tulleriiaarlugu ingerlanneqarput, Paamiuniit piariilipput, kisianni containerboligijunngillat, kisianni lejlighediupput, inissiaapput nalinginnaasut taakku aaqqissuuneqarput. Una Housing First taamatut taaneqartartoq ila periuserivaa tassa imatut piumasaqaatitaqanngitsumik illumik imatut ineqarfissaanut tunillugit. Taava tassanngaanniit ikiorneqartarput immaqa katsorsarneqassagunik, imigassamik katsorsarneqassagunik, imatut oqaloqateqassagunik, tassani aallartittarpoq. Martha, illit aqqutissaasutut isigaajuk taanna? Tassa aamma ima Kommuneqarfik Sermersuumitulli angalanitsinni soorunami imaat inersimasut inuuniarnikkut inooqataaniarnermik ajornartorsiutillit amerliartuinnartillugit periarfissanik assigiinngitsunik allanik aaqqiisimasunut alakkarteriuaannarpugut, taakkualu soorlu sanaartoriaatsit assigiinngitsut aamma qulaajaaffiginikuullugit. Soorunalimi inuiaqatigiinni unnuiffissaq kisiat siunertaralugu allanik suliaqanngivilluni unnuup sumi sinissaangamik eqqarsartilluni inooqataaniarnermi katataasutut misigisimanerat ullormiit ullormut inissaanut tuniinnarlugit Charlotte oqarneratut aaqqinneqarsinnaanngillat. Taamaattumik inissereernerup kingorna, ja, kisianni, kialaartumik inissamini. Inissereernerup kingorna alloriarnerit tulliit aatsaat inummit tassunga tunngasumut suliarineqalersinnaaneri kikkut tamarmik ima uppernarsareernikuuaat, alloriarneq siulliusariaqartoq, iserfissaqarsinnaanissaq tassanngaanniillu inuttut imminnut suliarinissaq aatsaat ilaqutariittullu suliarinissaq inissaqartinneqalersinnaammat. Taamaattumik tamakkua ilisimatuussutsikkut paasineqareernikut aallaqqaataaneerneqartariaqanngillat aamma Steven Arnfjord oqarneratut. Taamaattumik periarfissat pitsaanerpaat suunersut taava tassa imaappa peqatigiillunnassaarisinnaagaanni. Isumaqataavusi. Taava ilissi Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit ikiuiniarpisi taamatut Housing Firstimik pilersitsinissamut? Tassami qulaajaatitsivugut pissutsinik piviusunik tunngaveqarluta pilersaarusiorluakkamik kommunit peqatigalugit qanoq ittunik aaqqiisinnaanissaq samut tunngavissaqarluta politikkikkut aalajangiisinnaanngorniassagatta. Qulaajaanissinni eqqarsaatigalugu tassa paaserusuppassi taakkua kikkuusarnersut angerlarsimaffeqanngitsutut inissittartut aamma aqqusaartagaat. Suli tassa qanoq, suli tassa pisariaqavikkami paasissallugit suunuk pisariaqartikkaa, nalunngilagut amerlanertigut ila rapporteqartarput assigiinngitsunik takutitsisunik. Nunatsinni pikkoriffigisorujussuuarput ajornartorsiummik nassaaraangatta una aaqqiiffigipallattariaqarparput eqqarsaatigeqqinnagu tulliini qanoq iliuuseqarnissaq aaqqissanerlugu. Massakkut Kisianni pissutsit aamma allaalaarsinnaammata angerlarsimaffeqanngillat, kialaarfissaqanngillat. Una immaqa allanut sanillersuunissaa arlaatigut allaanerussuteqanngilaa? Pisariaqarpoq aamma pineqartut peqatigalugit. Tuniinnavillugit unnuiffissaanut tunigaanni aamma peqataasutut, akisussaaqataasutut inissisimalernissaat, pinngitsoornani angerlarsimaffeqarnissaat soorlu Charlotte oqarneratut, sulisinnaassusaat allatullu iliuuseqarsinnaanerat tuniinnavillugit kikkut tamarmik tunineqassanngillat. Peqataatitsinikkut, pilersaarusiorluarnikkut, allorassaaqatigiinnissaq. Tassa uani taanna angerlarsimaffeqanngitsoq Hans Zeebi, taanna atagu oqaasia tusalaariartigu. Tassa aningaasaliiniarlik illorsualiornissaminnut atugassaminnik immaqa akisuunanngilaq. Naluara, tassa isumatsialaavoq taanna illorsualiornissaq. Pisariaqartipparsi? Aap. Tassa tusarparput pisariaqartikkaat illorsuaqarnissaq imatut tassami kialaarfigisinnaasaminnik niissinnaanissartik. Taamatut una takussutissaanngilaq ilumut tassa pisariaqartinneqartoq angerlarsimaffeqarnissaq imatut kialaarfimmiissinnaanissaanut, immaqa Charlotte. Tassami tamarmik kialaarfimmi inissaqartinneqartarput. Naak immaqa killigititaasoq qaangerneqaraluartoq soorlu Hansi siullermik oqaaseqalaarnermini eqqaavaa. Ilaannikkut unnuiffissaq siniffigineqarsinnaassaaq 36-uppata angutit inaanni tassami anginermi. Taava ilai issiartarfimmiittariaqartarput utaqqillutik ukua makippata taava tulliit sinissinnaallutik. Ila taamatut aaqqiisariaqarsimavoq qulakkeerniarlugu silami sinittoqartannginnissaa immaqaluunniit arnat unnuisarfianukartittariaqartarlugu ataatsimoortillugit. Kisianni ilumoorpoq, pisariaqarpoq uani qulakkiissallugu tamarmik inissaqartinnissaa. Taamaattumik aamma massakkut oqareerpunga, massakkut misissorneqarpoq ingerlatsivimminngaanniit, qanoruna illoq ittoq pilersinniaripput. Taava maannakkuugassaq sulissutigisaat siunnersuutigileqqumaagaallu politikerinut uagutsinnut nalunngilara containeritut ittut naammasserianaa soorlu ukioq manna immaqaluunniit aappaagu soorlu sukkanerusumik naammassisinnaasut taakkua eqqarsaatersuutigineqartut. Kisianni aamma uani oqaatigilaarusuppara, ataatsimiititaliami siulittaasuugallarama, ataatsimiinnitsinni temaqartinneqarnikuuvoq oqallilluta. Tassani aamma Steven Arnfjordikkut assigiinngitsut susassaqartut peqataatinneqarput. Taava tassani uani aamma oqariartuut nuannarisorujussuugiga, Canadami nammineq akisussaatillugu angerlarsimaffeqanngitsoq uani peqataatillugu sanaartornermi akisussaaffimmik tigusillutik inuunermi naleqartitsillutik imminut naleqartillutik suleqataanerat aamma taanna iluatinnartorujussuuvoq. Martha Abelsen, Sialortup oqaatigisaa una sooq akisussaaffimmik tiguseqataatillugit. Taanna ilissi aamma pilersaarutissinni ilaasinnaassava nuna tamakkerlugu eqqarsaatigalugu? Tassa oqareernittut qulaatiinnarluni politikkikkut iliuuseqartarneq tamatigut takuneqartarpoq akorsisoqanngikkaangat imaluunniit arsaqateqanngikkaanni maangaannartarput. Taamaattumik tunngaviusumik pineqartut peqatigalugit iliuuseqarnissamut peqataatillugit aallaqqaataaninngaanniilli iliuuseqarnissarput tassa naatsorsuutigivarput paasissutissat taakkua aallaavigalugit politikkikkut aalajangeeriarutta allorissaaqatissavut kommuniniimmata. Una tullia tassa ilanngutassiaq tusalaassavarput Steven Arnfjord angerlarsimaffeqanngitsoq pillugit immaqa tamanit ilisimaneqarnerusoq aaqqiissutissamik aamma siunnersuuteqarpoq, taannalu atu tusalaariartigu. Jeg vil sige, at nogle af de erfaringer, man har gjort sig i andre Issittumi misilittakkat eqqarsaatigalugit soorlu Canadami Alaskamilu misilittagaasut Housing First aqqutaasinnaasoraara. Taamaammat inissianik pilersitsisoqartariaqarpoq. Utaqqiisaasumik inissiaasinnaasunik. Najugaqarfigineqarsinnaasariaqarput toqqissisimaffiusumik namminerlu angerlarsimaffittut isigineqarsinnaasariaqarlutik. Pisartagaqarnissaallu aamma ajornartorsiutaavoq. Tassami tamakkunani najugaqassagunik ineqarnermut aamma akiliisassammata. Housing First atorlugu inissianik pilersitsisoqartariaqarpoq. Tassa immaqa eqqaasinnaavarput angerlarsimaffeqanngitsut maannakkut initaarnissaminnik utaqqipput imaluunniit arlaannik tassami namminneq inerisassaminik taasinnaasaminnik. Una ajornartorsiut aaqqinneqassappat aammalu Housing First eqqarsaatigalugu taamatut pilersitsisinnaanissarsi angerlarsimaffeqanngitsut maannakkut immaqa tusarnaartunut neriorsuisinnaavisi, Sialoorta? Tassa taakkoqqissaaq ilaa tusaamaannarlugu ilaannik erloqinartarami. Taamaattumik ataatsimiititaliaq angalasussaasoq Alaskamut, ukua Steven Arnfjordip innersuussutiginikuusaa pillugit. Taamaattumik paasisassarsiornerit aallartissapput taakani. Taavalu aamma uagut nunatsinni issittoqatigiikkattami. Uagut nunatsinni qanoq aamma atorsinnaanerup taakkua misissussavarput. Taamaakkami massakkoqqissaaq neriorsuisinnaanngilanga kisianni misissorlugu aallartipparput taanna periuseq uagutsinnut tulluunnersoq. Taava neriorsuisinnaaneq oqarputit kisianni qanoq oqarfigisinnaavigit angerlarsimaffeqanngitsut ilumut ukiut tallimat utaqqilerpaat, ukiut qulit imatut ukiut marluk tassami tassunga eqqarsaatigissagaanni? Tassami massakkut oqaatigisinnaavara iliuuserisinnaasagut tamaasa iliuuseralugit qulakkeerniarsarisarparput silami sinittoqannginnissaa. Martha, uani arlaatigut kommunit peqatigalugit suleqatigiinnerunissarsi illit kissaatigaajuk angerlarsimaffeqanngitsut ikilisarneqassappata? Qujanartumik suliaq aallartereernikuuvoq, suleqatigiippugut pilersitamilu uani ukiuni kingulliup naanerani aallartittumi uumallu ukiup affaata siulliup ingerlanerani kommunit peqatigeqqissaarlugu qulaajaanerit pissutsit, pissusiviusut, kisitsisit eqqortut taavalu sunik tunngaveqartarnersoq qanorlu suleriaqqinnissamut pineqartut peqatigalugit allorissaaqatigiinnissamik assammik isaassereernikuuvugut, susassaqartut allat peqatigalugit, taamaattumik iliuuseqarfiginissaa Naalakkersuisut kisimik suliarisinnaanngilaat, kommunit kisimik suliarisinnaanngilaat, Kofoedskolekut allallu susassaqartut kisimiissinnaanngimmata ataatsimoorullugu iliuuseqarnissamut soorunalimi ukiut tallimat utaqqeqqissanngillat, ilaa arlaatigut iliuuseqarnissamut tamatta soqutiginninnerput ataatsimoortalu allorissaaqatigiissinnaaneq uanga upperivara, ukiuni qanittuni arlaatigut alloriarneq siulleq minnerpaamik tullia pingajualu tigusinnaassallugu anguniarlugu nunatsinni angerlarsimaffeqanngitsunik inooqateqarnissarput amerliartuaartitsiffiussannginnami. Taassuma tungaanut ilaa aamma kialaarfissaqartariaqarput angerlarsimaffeqanngitsut. Taassuma tungaanut qanoq pisoqassua? Immaqa Sialoorta. Tassami oqaatsit aatsaannguaq nangilaariarlugit tassami taanna silami sinittoqartannginnissaa inuunerinnerulinnissaq aamma inuiaqatigiinni taakkua aamma pingaaruteqartuummata aammalu allatulli naleqartinneqarmata taanna oqaatigilaarusullugu. Taava soorunami una tamatta suleqatigiinnissarput Kofoedskole, Frelsens Hærikkut, uagut kommunitut, unnuisarfiutigut, kædeteamiutigut, ilaa tamatta ataatsimut kivitseqatigiinnissarput uani pingaaruteqarpoq. Kisianni aamma uani soqutiginnassagaluarpoq soorlu aamma namminersortut eqqarsaatigalugit. Immaqa kivitseqataanissaat immaqa fondikkut assigiinngitsutigulluunniit ilaa aamma taama allatigut pilersitsisoqarsinnaammat soorunami aamma isumassarsialitsianik soorlu tusartarpugut, imaaliorutta, soorlu illup avataaninngaanniit, taava ila. Taakkua aamma eqqarsaatigalugit soorlu illit aamma Martha eqqaavat, ila nunani allani aamma katersortarfiit, oqaluffiit, aamma madrassilersorlugit pineqartarput. Maani nunatsinni periarfissaava, Martha? Tassa taannaqqissaaq eqqarsaatigalugu naalakkersuisoqarfiit assigiinngitsut uani qulaajaanermi ilaatinneqarput aamma periarfissanik allanik ullumikkut atunngisatsinnik, nutaaliunngikkaluarluni massakkoqqissaaq qanoq allatut iliuuseqarnikkut immaqa alloriarneq siulleq tassani kialaarfeqartitsisinnaanissamut unnualluunniit ilaannaani ila timersortarfiit matusimappata unnuakkut 11-nut aqaguani arfinernut trinertoqalinnginnera tatungaanulluunniit eqiaanerit allallu tamaasa ilannguteriissagaanni. Soorlu arlaatigut aaqqiissuteqarsinnaaneq kommunit ingerlatereerpai katersortarfiit immikkut pigineqartut ila illoqarfimmiit illoqarfimmut imminut tassunga illoqarfimmut tulluuttumik ataatsimoorullugu aaqqiissuteqarsinnaagaanni, pisortanut utaqqinngikkaluarluni isumaqarpunga susassaqaqatigiinnerup annertusaqqinnissaanut alloriarnerit pitsaasoq ilaassasoq. Aa. Sialoorta tassa kommunimi ilissi tamakku aamma ingerlappasi. Ilissi maani periarfissanngussava katersortarfiit imatut oqaluffik ammatinneqartalernissaat? Katersortarfik maaniittoq namminersorluni ingerlasuuvoq, kommunip avataaniippoq. Soorunami suliakkersinnaanngilaq oqarfigalugu taamaasiussasut. Kisianni soorlu atuarfiilluni kommunip ingerlatarisai. Tamakku arlaatigut ammatinneqalersinnaanngillat? Tassami soorunami piumasaqaatitaqartarpoq taamatut unnuiffissanngortitsiniaraanni. Kisianni aamma eqqiaanissamut assigiinngitsunullu annertuumik soorlu piumasaqaateqartoqartarpoq. Taamaattumik eqqarsaatersuutitsinni ilanngunneqarsinnaapput. Naggataatigut naatsukullammik angerlarsimaffeqanngitsut maanna immaqa tusarnaartut. Qanoq illit Martha tassami qanoq neriorsorsinnaavigit? Tassa suliap ingerlanerani pinngitsoornatik akulerutsinneqarnissaat naatsorsuutigivarput. Aamma februaarip naajartornerani ima kommunit susassaqartullu allat uuma suliaq qulaajaanerup ingerlanerani isumasioqatigiissinneqarniarput maani Nuummi. Aamma taassuma tungaanut nalunngilara qanoq taakku atugaat ersarissunngortinniarlugit aamma peqataatinneqassasoq. Taamaattumik peqataatitsinerup aqqani naatsorsuutigisinnaavaa aamma attavigineqarlutillu immaqa saqqummiitinneqarsinnaasut. Sialoorta, illit aamma naatsukullammik maannakkut tusarnaartunut angerlarsimaffeqanngitsunut qanoq neriorsuisinnaavit? Tassami soorlu aatsaannguaq oqalunninni massakkut ukiuni qulini annertoorsuarmik iliuuseqarpugut aammalu qulakkeerniartuaannarparput angerlarsimaffeqanngitsuuneq akiorniarnissaanut. Inissialiornerit annertuut ingerlappagut, ukununnga soorlu Housing Firstimut paasiniaalluta aallassuugut ilumut tassami taanna qanoq aamma maani ingerlassinnaanerlugu paasissarfiorfigalugu. Taavalu aamma taakkua arnat unnuisarfiat, taanna piiarneqartussaavoq, taava nutaamik aamma nappaasussaassuugut, immaqaluunniit allamik nassaarniartariaqartussaavugut. Taamaattumik ulluinnarni sulinitsinni eqqarsaatitsinniittuaannavipput, aamma akisussaaffik taanna isumaqarpunga uagutsinniippoq. Taamaattumik annertuumik fokuseqarfigisarpagut. Taamalu aamma Naalakkersuisut aamma uani peqataalernerit aamma iluartorujussuuvoq. Takusinnaagatsigu maani nutseqartartut amerlatsikkaluttuinnarnerani taanna immaqaluunniit ajornartorsiutaanngilaq kisianni alligaluttuinnarmat maani. Taamaattumik taakku oqaaserisakka apuukkusussinnaavakka. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Charlotte Ludvigsen kiisalu aamma isumaginninnermi naalakkersuisoq Martha Abelsen, qujanaq maani pulaarsinnaagassi. Tassalu oqalliffik naammassivoq, qujanaq tusarnaaravit isiginnaaravillu.